Үрүҥ күнүм суһума үҥкүүлээтэ тиэргэммэр, үкээр отум быыһыгар тэнийдилэр нээм оттор. Үтүө күннэн күндү көрөөччүлэр, тиэргэн биэрии үлэтин саҕалыыр. Бүгүн биһиги Нам улууһугар кэлэн турабыт, дьоруойбутун күндү көрөөччүлэр бары көрөн, истэн билэҕит. Кини өр сылларга утумнаахтык сибэкки, оҕуруот аһын арааһын, бэл диэтэр виноград олордуутунан дьарыктаммыт Евдокия Степановна Гаврильева норуокка биллэринэн сибэкки Дуня үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр биһигини кытары тэҥҥэ Евдокия тэлгэһэтигэр маанылаах ыалдьыт буолуҥ диэн ыҥырабыт. Туох урут булланна туох этим. Манна наһаан бэхэбэккэ олордор этим. Просто эбэккэ арааһын барытын олордор этим. Араас гортензиялар, араас лилейниктэр, араас розалар игиннэр элбэх-элбэх этилэр. Онно буоллана тропинка эрэ хааллар этэ. Уонна буолана бүтүннүү тэһибэкки буолар этэ, тэлгэһэм иһэ. Онто туран буолана бу быйылгынан буолана бу гран ылбытым, ол граным бүтүөхтээх. Эһиилгиттэн буоллана дьэ бириэмэбин бардым бэйэбэр аныыбын. Бэйэм доруобуйабар, бэйэм туохпар онно манна туох сынньана барыам игин диэммин бу туох кыра быыкаайык уголок оҥордум. Дьэ ханнык хэбэккилэр баалларый? Уонна хэбэккилэриҥ эмиэ вегетативнай ньыманан олордуллаллар дии. Дьэ манта хаҕалыахха бу манна ханнык хэбэккилэри биһи көрөбүтүй бастаан? Оттон бу хаамастаан бу бу таһыттан хаҕалаатахха манан будура диэн баар. Будура диэн. түһэн Аха. Кини олох маннык хаккыраан түһэр алларааҥҥа диэри. Бу алларааҥҥа диэри хаккыраан түһэр. Бутте Онтон киирдэххэ буоллаҕына дьэ бу колеус араастара араас суолун олордобун. Уонна буоллаҕына туох харахтарын ааттарын да билбэппит. Антон холобура бэйэ-бэйэлэриттэн туох уратылаах эбиттэрий? Бэйэ-бэйэлэриттэн уратылара диэн баһаам буоллаа диһэллэр. Бу уонна туохтар бааллар батта бу кыһыл иҥин сибэккилэр. Ол өҥнөрүн уларытан иһэллэр. Хараҥа хараҥа былыттаах күҥҥэ олох атын өҥнөөхтөр. Уонна балана бу улаатан истэхтэринэ эмиэ бу кытархайдара элбээн, туохтаан өссө көҕөрөн кэлэллэр, хайыыллар. Олох өҥнөрүн иһин бүтүннүүтүн уларыта тураллар. Оччоҕуна бу эмиэ многолетник да эбитэр? Бу многолетник, аха. Антите розалар, ол буона жасминнар. Роза ханна турарый? Хэбэккилээн бүппүттэрэ уже. Аха. Сибэккилээн бүппүттэрэ бу гортензия буолана бу бүтэһик сибэккилэрэ. Ээ, хаалан тураллар дии. Бу бүтэһик. Анта роза ханнык ыйга хитэр эбитий? Роза буоланы үчүгэйдик көрдөххө бу эрдэ теплица буолла дии. Ол иһин эрдэ баайы тыллар. Ол иһин буолана кини түөрт волна буолуон сөп, үс волна буолуон сөп. Үс волнанан сибэккилиир. Бастаан сибэккилиир, онтон барыта бүтэр буоллаа дии. Ону сибэккитин булана хайыыбын. Бу ханна көрдөрүөххэ сөбүй? Бу манна чэ. Бу манна көрдөрүөххэ сөп. Бу, например, бу сибэккилээн бүтүө дии. Бу бутуоннаах. Бу сибэккилээн бүттэҕинэ, мин өссө повтордаан сибэккилээтин диэммин быһан кэбиһэбин. Сибэккитин. Ону буона бу хаманнык быстахха бу үс үс эрэ сөбүрдэх турар дии. Үс сөбүрдэх үрдүнэн быстаххына эйиэхэ иккиһин сибэккилээбэт. Бу биэс сэбирдэх барбыт да бу. Бу биэс сэбирдэх. Бу биэс сэбирдэх үрдүнэн биир сантиметр үөһээ гынан баран покосой быһаҕын. Оччоҕуна уже кини иннэ закладкалаабыт буолуохтаах, ол иһин буона иккиһин сибэккилиир. Оччоҕо ити ханнык ыйга кырыйабыный? Эбэтэр бэйэм кэтээн көрөммүн. Бу отон бу сибэккилээн бүтүө даҕаны бу үһүс үһүс туоҕа. Үһүс волната. Бастаан теплица сибэккилээбитэ, онтон туран буолан онтон таһырдьа да хаатта сибэккилээбитэ уонна бу үһүс волна барда. Антон булаҕына эрдэ уһуктан иэн хаалаллар эбит дии, аны розалар эрдэ уһуктан хаалыахтарын хэптии, ол онно туох ньыманы туттаҕыный холобура? Онно дьэ, онно булана. Киниэхэ освещение наада. Элбэх сырдык наада. Уонна буоллун туохха барытыгар сырдык наада буолла. Оҕурсуга буоллун, дьэдьэҥҥэ буоллун, виноградка буоллун, эбэккилэргэ буоллун барытыгар сырдык наада. Ону лампаларынан туохтуубун. Сырдатаҕын. Ханнык лампаны туттаҕыный холобура? Оттон мин икки көрүҥ лампалаахпын. Биир лампам баллана туох диэн Тверьтэн ылбытым 65 устуканы. Аха уонна баана иккис лампам балана Солнце Арктики диэн Николаев Василий оҥорбут лампалара. Олор ол лампалар Тверь киэнэ буолана кыһылынан тыгар. Кыһыл. Отто туран буолана ол Вася киэнэ буоллаана олох күн курдук. Ол иһин солнце Арктики диэн. Күн курдук сып-сырдыгынан тыгар. Онон кини тугу ылара ордук үчүгэйдик үүнэр. Хэп, өссө ханнык ураты үүнээйи баарый беседкабытыгар? Беседкабытыгар диэ. Бу хосталар бааллар, хосталар бааллар, лилейниктэр бааллар, итиэннэ бу седум баар. Мин буона быйыл үксү маннык колеустар араастарын олордубутум. Бу уонна лимон сыттаах будра баар. Маннык тутан көрө. Туохтаах лимон? Маннык тутан көр. Чахчы лимон сыттаах Лимон сыттаах. Бу уонна туох этэ? Быкаайга турустак этэ. Туох туохха олордубутум. 28 января бэйэм төрөөбүт күнүм кэнниттэн сразу онтукайым балана бу Ынырык улахан буолан улаатан таҕыста. Биир миэтэрэ, биир миэтэрэ. Почти квадратный метр этэ. һэ. Аата балана Радуга Вьетнама диэн. Ээ, сиди. Колеус, маннык ампельный колеус. Шибаайтык. Бу манна хасук баарый? Бу хасук турарый? Элбэх. Биир. Э, биир укта бу. Биир. Аа, баһаам үйнен тахарайти. Маннык бичикаайга турустак этэ. Биир ук. Аны кырыйаҕы нигин буолаай. Отон форма биэрэн бу кырыйбытым. Уонна уонна дии ыраатта буоллана маннык били урут композиция боҕолордоох этим. Уонна Ленские столбы диэн композиция оҥорбутум. Хаам үрдүгэ бу турар. Бу онтон маннык кыра, кыра, кыра гынан оҥорбутум сөп. Ону балана ол биир Ленскэй остуолба бар бу. Матыыбын ылаттым. Бу. Наачы диэхти бучебады токуйдаабыт дии. Бу хас сылаах оҥорбуккутуй? Тугу? Бу тугу композиция? Бу буллана алтайым буолуо. Э. Аха, наһаачы. Хотой уонна мэччиргэ уонна араас наһаачы киэргэллэр. Хэп онтон ити грант туһунан ыйытан испитим. Аха, хас сыллаахтын үлэлигин ити граҥҥа? Быйыл бүтэр диэтиҥ дии. Быйыл бүтэр. Аха, туох граны? Быйыл бэһис сылым. Аха. Туох гранты билиһиннэриэхэ көрөөччүлэрбитигэр оҕурсу. Отон кэргэмминээн иккиэн үлэлиэхпит диэммит грант ылбыппыт, иккиэн көмөлүөхпүт диэммит. Оҕурсу үүннэриитигэр. Онтукайбыт буоллаҕына кэргэним үс сыллааҕыта хомойуох иһин олохтон баран хаалбыта. Эмискэччи ыараханнык ыалдьан. Инньэ гынан бу оҕотоон хаалбытым. Онно биир кыыс көмөлөһөөччүлээхпит. Ол оннун иккиэн дьэ үлэлии сылдьабыт Новгородова Варвара диэн. Оны кыһыннары ханнык ыйта хаҕалаан олордун хаҕалыытый? Ото февраль ыйтан февраль ыйтан ордубут. Онно апрель ыйга дьоҥҥо хамаҕатык атылыыбын. Бу намар иһигэр атылыыгын дуо эбэтэр куоракка иин киириэх? Куораттар эмиэ көрдүүллэр. Куоракка эмиэ ыытааччыбын. Хэп дьааны буолаҕына бу помидордаах теплица кэллибит Бу айаннар булана тох ким диэн тоҕ уратылаахтарый наһаа уһун баайалар ди ити эмиэ туспатын тох буолаа ди Бу помидордарым балана мин туох коллекционнай помидордарынан дьарыктаммытым 15 сыллаахтан. 15 сыллаахтан. Били Бастаан оҕолорбор минньигэс амтаннаах помидордары сиэтиэхпин баҕарбытым. Бу, например, фруктовай амтаннаах. Фруктовай, абрикосовай амтаннаах. Ону минньигэс амтаннаах, во-первых, уонна элбэх астаах. Өссө балана туох маннык быстахха барыта эт буолар диэн помидордары именно көрдөөбүтүм. Ону буолан Россия коллекционердарыгар таххыбытым. Онтон кинилэртэн ыламмын бэйэм үүнэрин көрөммүн маннык сиэмэлээн туохтаабытым. Онтон это бу республика бары улуустарыгар барытыгар тарҕаппытым бу 15 сылтан уонна республика тас өттүгэр кытта ыытааччыбын. Бу помидордарынан дьарыктаммытым оннук 15 сыл буолла дии. Ата 15 сылтан бэйэм сиэмэлээбит помидордарбын дьоҥҥо тарҕатабын. А так дьарыктаммытым ырааттаҕа дии. Төрүнэн чаһы буолла. Өссө ханнык ураты сорт баарый помидорга? Помидорга дии. Манна балана туох үрдүк уруостаахтар бааллар, высокорослайдар, черрилэр бааллар. Черри хастаҕаны хастаҕаны көрүҥэ баар. Уонна орто астаахтар бааллар. Уонна туох маннык олох бөдөҥ астаахтар бааллар. Киилэттэн тахса размердаах. Биир биир помидор биир киилэттэн тахса буолар. Һэ, онтон онтон туох ууннан эрэ хайыыр тута хоҕус булаа дии тугунан аһатаҕын ийэн. Отон мин бу капельный полив оҥоттобутум быйыл. Бу Шамаев Спирдон диэн табаарыстаахпын. Аха. Ол табаарыһым кэлэн бу капельный полив оҥорбута. Ону балана урут уруккаттан туох бастаан бэйэм бурда диэн оҥорон саҕалаабытым. Ол бурдаан былаана туох этэ биэс биэс компонентан турар. Ынах сааҕа бу туох оҕусум иҥин хэбирдэҕэ уонна туох олбуорбар үүнэр араас сэбирдэхтэр эмтээх оттор иҥнэ киирэллэр күл доруоһу уонна үүт. Үүт эбэтэр суорат. Онон аһатар этим. Наар. Онто туран балана ону бурда диэн ааттыыр этим. Уон били элбэх буоллаа дии. Ол иһин бэйэм туох да диэхпин билбэккин бурда, просто бурда диэн ааттаабытым. Билигин булан күндүкүрээчлэр кылгас тохтобулга барыахпыт, ол кэннэ салгыы аһатыы туһунан кэпсэтиэхпит, уонна оттон Евдокия виноградтаах теплицэтигэр сылдьыахпыт. Ыраатымаҥ. Чэ, билигин бу Евдокия аһатыытын туһунан кэпсиир бу тугуй? Бу булана ким ити Константин Кривошапкины кытта билсибитим. Ол билсиэм иннинэ бу сигароз диэни туох истэммин маннык сигароз диэн сакаастаабытым. Сакаастаан ыламмын аһаппытым. Ол аһаппыппар буолана бу туохтарым үүнээйим барыта сразу маннык үчүгэйинэн эппиэттээтэҕэ дии. Сразу сибэккитэ элбээн, аһа элбээн, сэбирдэхтэрэ барыта маннык үчүгэй баайы күп-күөх буолан иҥнэн. Онтон интириэһиргээммин дьэ бу сигароһунан аһата сылдьабын сөп. Онтон бу Константины кытта билсибитим, онтон ылата бу дьэ кини өссө хайдах аһатары, хайдах туохтууру кэпсээн биэрбитэ. Онтон ылата бу сухойдуу да аһатабын. Например, олордорбор буолна бу помидордарым аллараа түгэр биэстии алталыы гранула туох туох бу грануланы бырахтаан испити. Онтукам бу пролонгированный хытан эрэн кини бытааннык маннык действуйду хытар. Уонна ону таһынан өссө маннык бу туохха ууга суурайаммын аһатабын. Маны баллана 10 литрдаах ууга 10 литрдаах ууга бу маточка балла диһэ. Ол маточкаттан туох бу биир хомуоһу ыламмын кутабын. 10 литрдаах ууга уонна онон буккуйан бараммын бу уу кутан бараммын манна хас биирдии үүнээйигэ бу биирдии хомуоһу кутабын. Ону төһөлбөхтө хайыгыный? Хаста холобура хас күн буола-буола нэдиэлэ буола-буола? Оҕурсуга нэдиэлэ аайы. Хэп биир нэдиэлэ эбэһээт аһатар күнүм. Хэп ото помидорга буолана арыы реже. Например, ыйга иккитэ үстэ аһатахха сөп буолар. Потому что буолана аллараа түөр эмиэ туохтаах буолла дии. Манна аллараа түөр сигаростаах. Онон ыйга иккитэ үстэ аһаттахха сөп буолар. Переһи иҥин даҕаны оннук гынаҕын. Онтон виноградкар кутаҕын дуу? Виноградпар да кутабын. Барыта кутабын. Ити виноград олордуутунан хаһаҥыттан дьарыктанаҕын ийэн? Ой. Ханан барабыт виноградтаах теплица? Бу манан барабыт. 25 сиин сыл буолла быһалаах. Аан бастаан туох икки винограды ылбытым. Хоҕуруу барбыт дьонтон аҕалан биэрбиттэрэ. Онто это дьэ бу. Хэбилээтин. Олордубутум онтон бэһис бэһис сылга биирдэ аһан биэрбитэ. Элбэх этэ манна барыта виноград этэ бу. Бу барыта виноград этэ бу икки өттүнэн. Ону ону булана ол туохтаабытым. Былырын эй ол кэргэним барбытыгар буонна тохтуурум дуу дии санаабытым. Ол иһин буонна виноградтарбын түөрэ-түөрэ дьоҥҥо бэттилээбитим. Онтон ханаан буолбатаҕа. Эсэкэбис баччылыгар хаҕалаан бараммын хайыр өйүппүн диэммин. Халгыр өйүппүн диэммин бу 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 молодой, ити молодой. Ол виноград уже аһын биэрбитэ. Сиэн көрүөххүн сөп. Манна амтаны амтанын билэҥҥин. Бу бала Хантан бутуттан олохатынан тоннаҕытти хаҥам сыан көрдүм хаха херер үүмүт винограды. Наһаа түөн Ди тэһэл бахтаас берер хайын ыстаты. Туох урукку виноградтарым икки туох биэрэллэр этэ. Ханнык эрэ сорт. Онто туран буолана балар буолана бу биирдэ эрэ биэрэллэр. Бу, бу ким диэн сордуй? Кишмиш. Э, кишмиш. Кишмиштер. Урут буолна араҥаас, кыһыл, күөх, хара, халлаан күөх, сиинэй, сиинэй, от күөх барыта баар этэ. Туох баар дэтинди, эдэр умнас баар дэтинди, ити хаһан олордубуккутуй? Бу быйыл хайын олордубутум. Хайын олордубутум. Оны итилер хаһан ас биэриэх буолуохтар 5 сылынан эбитер тута биэриэхтэр. Бу бу үс саастаахтар. Э үс саастаахтар. Уже уже маннык ас биэрэн эрэллэр этэ. Оны бойону мин астар батын турталаам. Э тоҕо? Потому что хилиһэ хуох болла ди. Хилиһин хаҥа наращивай дир болла ди. Ол иһин баана Бастаан олордон бараҥҥын эһиил даҕаны ас биэрдэҕинэ аһын тууран кэбиһиэххэ наада. Тоҕо диэтэххэ кини хилиһэ үчүгэйдик туохтаабатах, сиппэтэх буолан кини барыта күүһүн барытын ол ас биэрэргэ аныаҕа. Ол иһин балана аһа кэнники туох хачаайын буолун сөп. Ол иһин балана силиһин үчүгэйдик сайыннарыахха наада бастаан. Онтон булаана опсина виноград ким баҕар олордуон хөптүө битэр тухараанал услуобуйо ыйыннаады. Оттон мин мин бу маны олох кэнники хайаабыта дии. Алтаҕала быһа биһи гаражпытыгар кыстаппыппыт дии. Маннык теплицэбит син суох этэ, кыһыҥҥы иин теплица. Хайын үүннэрэбит теплицаҕа кыһыҥҥы хайыҥа эрэ теплица буолла дии. Кыһын түөрэммит э туохтаан улахан иһиккэ угаммыт гаражпыта киллэрэбит. Онну төттөрү-таары таскайдаан алта сылы быһа ас ылбыппыт дии. Дии. Антон өссөөн улустарына ханчаңын дьоҥҥо сүбэ-ама эгин берер эбиккин дии. Бу быйыл баран кэллин дуу? Быйыл эмиэ баран кэлбитим. Ханна баран кэлбиккиний? Итини хайдах холобура көрөөччүлэрбит тахсыахтарын сөбүөйүөхэ? Бэйэлэригэр ыҥырыахтарын. Аты мин мин тугум барыта аһаҕас. Хантан баҕарар миигин булуохтарын сөп. Ханнык баҕарар ото хантан баҕарар буолаллар. Булуохтарын баҕардахтарына. Баҕардахтарына хантан баҕарар буолаллар. Куйаар ситимигэр. Куйаар ситимигэр ханна баҕар баарбын. Онон хантан баҕарар булаллар. Онно улуустарынан быйыл Горнайынан да сырыттыбыт, Чурапчыга да бара сылдьыбыппыт. Быйыл үс улууска бара сырыттым. Онтон бу кыра умнастары буоллаҕына эн хайыыны атылыыгын дуу? Атылыыбын аха. Холобура биир умнас сыанта төһө буоларый? Бу туох тыһынча эбэтэр аҕыс мөһөөх буолар. Онтон виноград опсунан көрүүтэ хайдаҕый? Төһө элбэх уу кутаҕытый? Виноград көрүүтэ улахан көрүү хуох киниэхэ. Киниэхэ баланна маннык тугун көрүөххэ наада. Бастаан ута быһаргын оторгун хөпкө биллэххинэ, кини дальше үчүгэйдик бэйэтэ үүнэр, ону аһатан биэриэххин наада. Аха, уонна оҕусу сырдыкка наадыйар дии. Виноград өссө кинитээр икки төгүл сырдыкка наадыйар. Хайылар ыартыйаллар, инду ыартыйахтар. Улаханнык ыартыйбаттар. Улаханнык ыартыйбаттар. Сэбирдэҕэ эрэ кыратыга күөх буолла даҕаны кини тохтуур. Онтон үүнээйигэ опсаны били үөн игин ыһан кэбиһэн эбити, онно эн тох ньымалардааххыный? Үөн үөн өһөр боо буллаа дии. Любой үүнээйигэ үөн өһөр. Төһө даҕаны эн үчүгэйдик көр хайаа иһин биир например, бу кыһыҥҥы теплица буоллаа дии. Хаһан даҕаны ыһынньаммат, например. Ол иһин буона үөн ыһара туоҕа условиета элбэх буоллаа дии. Олохсуйан хаалбыт үөн да ыһыан сөп. Ол иһин буолана туох мин фитоверим туттааччыбын обычно, потому что фитоверим туох биологическай буоллаа дии. Уонна кини биэс иҥин хонугунан туохтуур уже улетучивайсы буолар. Ол иһин буона повтордааммын фитоверим туттабын, ото ыарыыттан балана фитоспорин туттабын. Улаханнык мудренайдаабаппын, элбэх ону-маны тутту сатаабаппын. Самое главное уутун кутуута. Например, виноград ас кутан эрэр бытта хас. Быкаайы маннык зернышкалар тахалар, икра курдуктар. Оннук тахаатын көрдүн даҕаны олох обильно, олох чал, чал курдук уу кутаҕын. Хэп, бүттэ. Уонна баана хаһан горох саҕа буолуор дылы вообще укуппаккын. Ээ, да? Аха. Ону куттун даҕаны астаммыт виноградтар бүтүннүүтэ хаккыран түһэн хаалаллар. Эрдэ, эрдэ куттаххына. Уонна аһатыаххын наада, конечно, бу билигин асты турар бириэмэтигэр аһатыаххын наада, саҥа хаас буолла даҕаны аһатыаххын наада, уонна астаан бүппүтүн кэннэ эмиэ олох обильно үчүгэйдик аһатыаххын наада. Виноград үүннэрэргэ даҕаны балайда элбэх киһини үөрэттэҕиҥ дии. Оо, элбэх буолла дии. Бу 25 сыл устата. 25 сыл устата элбэх сыл аайы 25 Чэ сүүрбэ сүүрбэ сыл сүүрбэ сыл туохтан бэйэбэр көрдөҕүм дии бу виноград оказывается үүнэр эбит диэн. Бэйэбэр көрдүм ой наһаа үчүгэй үүнэр эбит олох соҕуруу дойду курдук диэн кэлэринэн дьонно тохтулар. Дьэ кыдьык маннык үүнэр эбит оҕолор мин олох туоҕа суох киһи буоллам дии. Тыа хаһаайыстыбатыттан ыраах киһи маннык үүннэрбит буолахпына эһи даҕаны тоҕо үүннэри суохтааххытый диэммин дьоҥҥо барыта кэпсиибин оннон үөрэтэбин. Наһааччыга Евдокия биһигини бүгүн ыалдьыттаппыккар улахан махталбытын тириэрдэбит. Күндү көрөөччүлэр, чахчы Саха сиригэр үүммүт виноград наһаа минньигэс амтаннаах буолар эбит. Олох ураты хайаан даҕаны амсайан көрөөрүҥ диибин уонна көрсүөххэ диэри.